I am never a liability to anyone. Niŋ i dunta kuwo kono, I contribute. In fact, I contribute more than you. Barrow la politikoo, ŋa mutoo miŋ ke a la, ŋa commitmentoo miŋ ke jee, ŋa soobeeyaa miŋ ke jee, hani Barrow maŋ daŋ. Ka Barrow ke mansa ti. So n na parliamentarianoo, ŋa Barrow muta ɲaameŋ, bari Barrow ɲanta a loŋ na, walla n niŋ minnu be dookuwo la, ɲanta a loŋ na. Nte ŋa miŋ muta, miŋ mu siloo ti, ite ye i bala wo la, i ye nte la dindiŋyaa le jiibee, aniŋ nte la sembentanyaa, i ko wo le ye a tinna i be baatarayaa tiliŋ na n na. Nte buka soola moo ye. Aduŋ ŋa a fo moolu ye le, kele maŋ koleyaa Yaya Jammeh keloo ti. Bayiri niŋ a maŋ i muta, a ka i baadiŋolu muta, i te a soroŋ. Moolu taata nte faamaa yaa le, n faamaa, n baamaa yaa, i ko ŋa n dee. N ko niŋ i ye a noo, a ye ali soroŋ. Bari kele maŋ koleyaa Ousainou Darboe niŋ a la moolu ka wo kelendi. Because Gambia moo te jee, ɲaatonka te jee miŋ na moolu loyalta a ye ka tambi Ousainou Darboe la, wo te jee. Ousainou Darboe la loyalistolu, wolu, they can kill for Darboe, they can slaughter for Darboe. They are extremists of loyalists. Kele maŋ koleyaa Darboe la keloo ti. I have survived both, and I have triumphed over both. Barrow is not one that you will fight with, because nte believeta ko ɲiŋ maŋ ke Barrow ti faŋ. A maŋ feŋ ke jee. A ye i dee le. Aduŋ sometimes silence is a problem. It can be translated into culpability and siding with the oppressor. And in this case, that is what we are sensing. President Barrow ye a loŋ ne ko miŋ keta Brikama saato a maŋ beteyaa. Bari a ye i dee, a maŋ feŋ fo. Ko ŋa a fo a le ɲaameŋ, kabiriŋ a la musoo ye horomantayaa ke n na, a ye tilimbaliyaa niŋ malibaliyaa tiliŋ n na, you know, President Barrow ye a loŋ, a ye a kalamuta, but he refused to comment on it. He sided with the oppressor. I mean, those are things that Jite does not accept. If that means we part ways, if that means let me go and beg in the street, so be it. Nte buka wo siifaa ta, and I will never take it. And those that are asking me to come back to UDP, God forbid. I don't want to come to UDP. I was there. You guys started the injustice. Wo le ye m bondi jee in the first place. You were very unjust against us, UDP. That is why I'm not with you. Why would I come back to a place that showed me that injustice? So, and the same thing I'm seeing. Aduŋ moolu miŋ ka a fo ko, ali ka a miira ko Jite is any other ordinary stupid guy. You are not, you don't read in between lines. M maŋ a fo m be Barrow jindi noo la mansayaa la. M maŋ wo sembe soto, Ala le ka wo ke. Bari, Ala ye n so feŋ na le de, miŋ ye a loŋ ko n ka moo suuta siinoo baliyandi. Wo ka ke noo le. Haa. Ala, a ye feŋ dii n na, miŋ ye a loŋ ko wo ka moolu suuta siinoo baliyandi noo. Wo bi jee le. M maŋ a fo moo ye ko m be Barrow jindi noo la mansayaa la. Bari niŋ ŋa miŋ muta n niŋ Ala teema, n ka laa Ala la le ŋa a muta. Ŋa keloo ke. Ŋa ŋaniyoo miŋ soto, ŋa duwaa. Aduŋ, I fight for it. I'm not one that says, that intends and go and sleep. What I intend, I work for it. And I work hardest for it. And if you are an enemy, if you are an opponent, brace up. I'm a very, very, very difficult opponent to contend with, because I study opponents and I know them first.